ibereken bangku kesempaten paksa enda guna nyaksiken uga kin perbahanen Tuhan man bangku selama aku nggeluh bas doni enda. Jenda kupetandaken lebe man bangku, gelarku Malatina, aku beru Ginting, bere-berengku dua. Si melahirken aku beru Sitepu, ras si pebelin aku beru Milala. Jadi aku enggo erjabu, ibere Tuhan anak kami empat, lima, telu enggo erjabu, dua nari langa, ras jenda pe hadir kang jenda perbulangenku, ras dua anak kami si langa erjabu ndai. Jadi, uga merenda aku langa nandai Dibata, tuhu bagi lagu ndai la lit keriahen. Sitik pe la lit keriahen. Terem pe je, meluhen nge kuakap, ia bage ndai, ku gereja pe labo kuakap meriah, Natal pe labo kuakap meriah, kai ka ningen merenda wari Natal. Kisat kal aku hadir bas wari Natal e, kisat aku jumpa ras jelma nterem ndai. Jadi, gundari kusadari perban tuhu-tuhu kap dosa ndai nge si lit bas aku merenda, makana japa pe kuakap la meriah. Tapi kenca aku erlajar, kenca kualoken Tuhan ndai, makana tuhu-tuhu me lit keriahen ndai enggo kudat, tupung seh bulan 12 pe enggo bersukacita aku. Wari Natal enggo mberat aku ngikutken Natal ndai bage. Jadi enggo, ya, enggo meriah tuhu-tuhulah adi dat Tuhan e. Bagi kata lagunta ndai, si ndarami me si ndat cangina, makana tuhu-tuhu me andina si ndarami Tuhan ndai, maka Ia nggit jumpai kita, ras si aloken Ia, maka si dat me kemalemen i bas geluhta. Jadi merenda pe aku labo ateku malem nggeluh, bagi kata ndai labo tuhu-tuhu kuakap meriah. Engkai maka bage ningku? Ia, bapakku keturunan kalak penyembah berhala. Bulang kami guru mbelin, jadi merenda bas rumah kota. Jadi ya sitik-sitik lit nge kinigurun ndai ikut kami bagelah, si sembah-sembah ndai lit nge ngikut-ngikuti kami. Jadi kerina e enggo ngiket aku, maka kuakap la meriah nggeluh. Tapi na pas tahun 2017, bulan 12, tanggal 3, kerina kulepasken si ndai, ningku, "Tuhan, tuhu-tuhu aku kalak perdosa, makana kerina kutadingken si la ngena atendu, Tuhan, maka kualoken Kam genduari nari jadi Tuhan ras Juru Selamatku," ningku, ras kuakui kerina salah dosaku, kerina perbahanenku si la mehuli, si nembeh ate kurnen kalak pe kuakui, si nembeh ate kalak bangku pe kerina kukataken man Tuhan, makana gundari enggo malem ateku nggeluh, aminna pe pergeluh kami mesera bas doni enda, tapi aku tek bahwa surga ndai enggo ikudatken pagi, andina pagi aku mulih ndahi Tuhan. Jadi, bujur ningku paksa enda, enda si banci kusaksiken paksa enda. Bujur.